Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I muri mai 30 matahiti e fānaʻo te huiraʻatira nō Maiʻao i te hōʻē pū ʻōpereraʻa uira, ʻua tuʻuhia te ʻōfaʻi tihi mātāmua, paturaʻa o te haʻamata i teie ʻāvaʻe nō Tiurai. ʻUa faʻahitihia tōna parau i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma nei, i teie rā mahana ʻua haʻapāpūhia ʻo Pierre Frébault, te faʻatere nō te fare turutaʻa, hoʻi mai ra tātou i niʻa i tāna mau ʻōpuaraʻa rū nō nā matahiti e haerehia atu nei, Pierre Frébault, tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E nō teie matahiti, nā tō Rimatara e fāriʻi i te heiva nui a tō Tuhaʻa Pae mā, nō teie rā fārereiraʻa ʻua faʻaoti tōna tāvana e ʻōpani i te hoʻoraʻa ʻava nō te hōʻē roaraʻa hōʻē hepetoma, tumu parau o tā tātou e hiʻo mai i te pae hopeʻa o teie veʻa. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa, haere roa tātou i te fenua Maiʻao, inaha i muri mai 30 matahiti e fānaʻo tōna huiraʻatira i te hōʻē pū ʻōpereraʻa uira, ʻua tuʻuhia te ʻōfaʻi tihi, ʻōroʻa o tā te tōmitera teitei e tōna tāvana i tāpapa atu, teie mai ra te mau haʻapāpūraʻa nā Ea Bennett, tei tiʻa atu i roto i teie ʻōroʻa. Tei ʻō nei i niʻa i teie fenua e 3500 mētera tuea, tei hōroʻahia e Félix Atem i te ʻoire nō Moʻorea Maiʻao, e patuhia ai teie pū hāmaniraʻa uira ʻāpī a Maiʻao. Te fā, te hāmaniraʻa ia 99 i niʻa i te hānere o te uira nā roto ia i te ito o te mahana, ʻa piti, te hāmaniraʻa 200 mirioni uāti i te hora i te matahiti hōʻē. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻatuati i te faʻahoturaʻa e te pārururaʻa i te āruta i Mareva. Nō reira mātou e haʻafaufaʻa nā mua roa te ito mahana. Nō te parau o te mātini mōrī e hāmani nei te uira, e rāveʻa tauturu noa teie. Tāpeʻapeʻa anaʻe te reva, ʻaore rā, ʻia topa roa anaʻe te faito uira i roto i te mau putu uira. Nā roto i te ʻōpuaraʻa e hutihia te niuniu uira nā raro i te repo i niʻa i te roaraʻa 1 kirometera i te ʻāfa, nō te ʻōpere i te uira i nā 96 ʻutuāfare nō Maiʻao, rātou tei tīaʻi noa nei i te hōʻē ʻōpuaraʻa uira pāpū, hau i te toru matahiti i teie nei. E fānaʻo rātou i te rāveʻa tāreta uira e nā rātou i māʻiti i te faito hinaʻarohia, haʻamaitaʻiraʻa pāpū nō tō rātou oraraʻa e i te pae atoʻa o te faufaʻa. Tē vai ra te raiti, mea pātia noa atu, ā. Moʻorea, Tahiti, mea pātia noa atu te mea, ʻua ʻama te raiti. Nō mātou nei, mai peu e pau tā ʻoe gaz, haere ʻoe mai te vehie. Nō te faʻaue ʻoe i te tamariʻi i te tau haere faʻahou i te vehie, haere tātou i rāpae. Mea rave ata. Te mahana nei tā mātou, nā, e so noa ia tā mātou groupe. Tāna panneau solaire hoʻi ia. Mai te peu e taime e te mahana. E te mea ʻākui e. Tē vai ra te uira mea groupe, faʻaruʻe groupe, paurahi roa. Hōʻē tura mōrī, 200 rītera, noaʻa ia 6000 tārā, hōʻē tura. E te taʻa ia te ʻāvaʻe ʻua pau. Teie, faʻaʻiteraʻahia mai te moni, tei raro roa. Te ʻāvaʻe ia. E nei te tahi tauiraʻa rahi i terā ia o mātou. Te faʻanahoraʻa, ʻia hiʻo, ʻaita mātou e tārahu, pau noa e tā ʻoe, ʻua oti. ʻAita ʻoe e tārahu i te fare uira. Tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie ʻōpuaraʻa 450 mirioni farāne, e amohia e te hau nui, te hau fenua e te ʻoire nō Moʻorea Maiʻao, e haʻamata te paturaʻa i te ʻāvaʻe Tiurai, e fānaʻo nā 353 taʻata e noho nei i Tapuaʻe Manu i tā rātou pū hāmaniraʻa uira i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2026. E i muri mai i teie parau ʻoaʻoa, tē faʻaarahia mai ra e tupu faʻahou te mau tere o te puti uta taʻata o Tapuaʻe Manu maha, i rotopū ia Moʻorea e Maiʻao, poti o te nehenehe e faʻauta e 30 taʻata, mau tere haʻamata i te ʻāvaʻe tiunu i muri nei, e piti aʻe taime i roto i te ʻāvaʻe. E mai te fenua nō Maiʻao, haere roa tātou i Paea, inaha tē tāmau noa ra te faʻaearaʻa ʻohipa i te tāʻatiraʻa APER Apurad, ʻua faʻatae te faʻatere i te hōʻē parau faʻaau, ʻa tae mai i teie hora nei, ʻaita te aupupu CSTP-FO i pāhono atu ra, te mau pūʻohuraʻa tō mātou nā pāpaʻi ia Merete Ato e ʻo Thomas Chabrol. 17 mahana i teie nei nō nā rahiraʻa 30 i niʻa i te 100 rave ʻohipa a te tāʻatiraʻa APER Apurad i faʻaearaʻa i te ʻohipa. E ʻaita te ʻohipa e nuʻu roa ra. ʻUa ō tātou i roto i te toruraʻa o te hepetoma faʻaearaʻa ʻohipa. ʻUa haʻapono atu mātou i te tahi parau faʻaauraʻa, ʻia matara teie fifi. ʻUa faʻaara atu mātou i te feiā faʻaea i te ʻohipa, e nehenehe tā rātou e fāfānaʻo i te mau hora o nā hepetoma e piti i maʻiri, ʻia ʻōfaʻihia rātou te ʻāvaʻe taʻatoʻa, mai te peu e hinaʻaro rātou. ʻAita mātou e faʻahepo ra, e rima tauturu teie nā mātou, nō te mea ʻua ʻite mātou e fifi atoʻahia rātou i roto i tō rātou oraraʻa, e tō rātou iho ʻutuāfare, mai te peu eʻita e ʻōfaʻihia te taʻatoʻaraʻa o te moni ʻāvaʻe. 3000 rahiraʻa feiā maʻi o tā te tāʻatiraʻa Appert Apurad e rapaʻau nei. Nō teie taime tē faʻaitoito noa ra te mau rave ʻohipa i tā rātou ʻohipa amo atoʻa i te tuhaʻa a te feiā i faʻaea i te ʻohipa. E te haʻamata rave tahi te rohirohi nō te teimaha o te hopoiʻa. Faʻahepohia mātou e faʻatura i te tahi tāpura i niʻa i te rapaʻauraʻa, mea ʻāfaro maitaʻi i te mau raveraʻa i te pae o te viʻiviʻi ʻore. ʻUa roaʻahia ia mātou e faʻahaere mai i te tahi mau taiete nō te fenua, nā te mau rave ʻohipa i haʻapiʻipiʻi ia rātou ʻia vai pāpū maitaʻi te mau rapaʻauraʻa. ʻAita rā teie faʻanahoraʻa e vai noa mai te reira, nō te mea rahi atu ā te ʻohipa nō rātou. I tōʻu manaʻo, terā te fā o te feiā i faʻaea i te ʻohipa, ʻia fati mātou. ʻĀreʻa i tōna pae, fārerei te aupupu CSTPFO i te peretiteni Moetai Brotherson i nā pō nei. Tē faʻaineine nei te mau tiʻa a te aupupu i te hōʻē rata nō te tōmitera teitei nō te faʻaʻite te fifi e tupu a muri, ʻia tāmau noa te faʻaearaʻa ʻohipa. E aha te auraʻa? Mode dégradé, te parau ra tē haʻamata ra rātou e fifi nō te rapaʻauraʻa te mea feiā maʻi, e fifi noa atu. E pari mai rātou nā mātou. Nō reira e mātou e piʻi atu mātou faʻatere, faʻatere e haʻapaʻo maitaʻi. Pēneiaʻe paha e fifi ʻāraʻuaʻe. Te reira tō mātou pepeʻa. Te reira nō te ʻohipa moni, tē vai ra te moni. Terā rātou hinaʻaro e hiʻo mai te fāriʻi. ʻUa faʻaara te mau tiʻa faʻatere i te aupupu mai te peu noa atu e nehenehe tā te tāʻatiraʻa Appert Apurad e haʻamaraʻa te moni ʻāvaʻe o te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa hou te 31 nō ʻAtopa, e haʻamaraʻa iho ā rātou i te reira taime, mai te peu e tiʻahia nā mua atu, e ravehia nā mua atu. E i te pae nō te oraraʻa tōtiare, mai tāʻu i faʻaara atu nei i nā pō nei, nā Pierre Frébault e pāʻina mai i te fare turutaʻa, inanahi nei tōna fārereiraʻa i te tōmite faʻatere, mā te haʻapāpū i tāna reni ʻohiparaʻa nō nā matahiti e haerehia atu nei e tātou. ʻUa amo na ʻoia i te tiʻaraʻa faʻatere hau nō te faʻahoturaʻa faufaʻa, pāpaʻi parau rahi nō te aupupu CSTPFO, e ʻua mau atoʻa mai ʻoia i te tiʻaraʻa faʻatere nō te pū Arras. Pierre Frébault, tā tātou ia e fāriʻi ra i teie taime. Pierre, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i teie pō, e hinaʻaro roa vau e faʻatae i te tāpaʻo aroha o teie huiraʻatira tā tātou i mātaʻitaʻi nei. Māuruuru maitaʻi ia ʻoe i te tāpaparaʻa mai i teie veʻa. ʻAhani na Pierre, ʻua haʻapāpū ʻoe i tā ʻoe reni ʻohiparaʻa, mai te hiʻo faʻahouraʻa i nā toru ʻāfata autaeaʻeraʻa, te RNS, te RST, nō te aha? Parau mau roa te reira, ʻua ʻite tātou i roto i te faʻanahoraʻa, te pārururaʻa, te huiraʻatira, i roto i te parau o te maʻi ānai, i roto i te mau tauturu i ravehia nei nā roto i te fare turutaʻa, tē vai ra e toru ʻāfata. Te hōʻē ʻāfata te rave ʻohipa, tā tātou i mātau maitaʻi, te ʻāfata a te mau tiʻa nā rātou noa e rave nei tā rātou ʻohipa, RNS, e te ʻāfata o te autaeaʻeraʻa. Mau feiā hoʻi ia i roto i te fifi. Te tītau ra ʻoutou e ia, ei faito. Parau mau roa, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa i parau nō tāua i te hiʻoraʻa i niʻa i te moni tamariʻi. I roto i te ʻāfata o te autaeaʻeraʻa, terā te faito i hōroʻahia ra, 15,000 i te ʻāvaʻe, niʻa i te hōʻē tamariʻi. Haere mai tāua i niʻa i terā e piti ʻāfata i te hiti, 12,000. E te parau nei au, tē vai atoʻa ra te fifi i roto i teie mau feiā, i roto i teie piti ʻāfata. ʻAita ānei nehenehe ʻia haʻamaraʻa tā rātou i tāpapa atoʻa paʻi i terā faito 15,000, te mau feiā hoʻi rā e moni haʻihaʻi roa tā rātou, tē vai ra i roto i te mau rave ʻohipa. Terā te feruriraʻa mātāmua, haere nā tātou i reira, ʻia ʻitehia mai te faʻanahoraʻa tā tātou nō te taʻatoʻaraʻa. Pierre, ʻia hiʻo tāua i te pae nō te ea, ʻua faʻahiti na ʻoe, ʻua rau huru te maʻi e fārereihia ra i tō tāua nūnaʻa, tōna auraʻa rahi atoʻa ia te mau haʻamāuʻaraʻa, e aha ia te tahi rāveʻa? Parau mau roa te reira, i roto i te faʻanahoraʻa o te ea, ʻua ʻitehia te haʻamāuʻa i roto i te ʻāfata te mau rave ʻohipa, ʻua tae roa i te faito niʻa i te 50 miria i te matahiti. ʻIa tuʻati mai terā e piti ʻāfata, ʻua nuʻu roa i niʻa i te faito 70 miria i te matahiti. Mea tauihaʻa, mea tauihaʻa. ʻIa feruri maitaʻihia, roto hoʻi ia teie parau e, haere tātou i fārerei i te taote. ʻIa paʻi, tē vai ra te taime, mai paʻi haere tātou i fārerei i te tōtē, taui atu ra tātou i te tōtē, ʻua ani hoʻi i te tōtē, haere na i fāfā tō ʻoe maʻi nā roto i te mau mātini i ʻitehia. E au e, tāpiti noa, tāturu noa teie ʻohipa, rahi te haʻamāuʻaraʻa. Tē vai ra te feruriraʻa, ʻia ʻāpeʻe maitaʻihia tō tātou mau feiā maʻi. ʻUa ʻite tātou teie tāreta carnet rouge, tā tātou e parau noa ra. ʻIa feruri maitaʻi hoʻi ia tōna tumu parau. ʻIa faʻanahohia hoʻi teie parau, nō te rapaʻau teie maʻi tāna i tāpaʻohia mai i roto i teie tāreta. Tē vai ra te mau hahiraʻa i ʻitehia ra. Taʻa noa atu paʻi i te reira, e taui atoʻa nei ʻoe i te matahiti nō te tau faʻatuhaʻaraʻa, inaha i te fenua nei 62 matahiti, ʻāreʻa i te fenua Farāni 64. Te parau te tātuhaʻaraʻa, ʻaita e manaʻo ana te taiʻo matahiti, ʻōna e faʻahoro i te ʻohipa. Tē vai ra i roto i te ʻāfata tā tātou, e piti ʻāfata, e piti tuhaʻa. Parauhia paʻi nā roto i te reo farāni tranche A e tranche B. Tranche A, nō te tāʻatoʻaraʻa hoʻi ia. Haere mai e tranche B. Te fifi rā te ʻitehia i niʻa i te tranche B, ʻaita paʻi tōna faito moni e tano ra i niʻa i te faito moni tā te rave ʻohipa e ʻaufau ra, ʻia vaiiho ʻōna tāna tuhaʻa ʻohipa. Tītauhia ʻia feruri, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa. Roto i teie tranche A, tē vai ra te faʻanahoraʻa teie mahana, mai tā ʻoe e faʻahiti atu ra, e au e 62 taiʻo matahiti, e haere roa i niʻa i te matahiti i tāvini ai te fare tūruta, 38 matahiti. ʻAita e manaʻo ra, e tano e haʻaoti teie 62 matahiti, te taiʻohia. Pēneiaʻe, ʻia ferurihia, e aha te haʻamaitaʻiraʻa. Nō te mea i roto i te faʻanahoraʻa i ravehia mai i te mau tau i muri nei, i roto i te matahiti 2019, ʻua ʻitehia i roto i terā faʻanahoraʻa, hōʻē toparaʻa iti rahi te faito moni i hōroʻahia ra. Nō te mau feiā e haere ra i roto i te faʻanahoraʻa i te tātuhaʻaraʻa. Tano, ʻia feruri, faʻatiʻa faʻahou, haʻamaitaʻi i te tino moni tā rātou. E, Pierre, tāʻu uiraʻa hopeʻa, haʻapoto noa mai ʻoe teie paʻi tārahu a Farāni i te parau nō te ʻātōmī, 115 miria, mai te mea e faʻahoʻihia mai teie moni, nāhea ʻoutou i te ʻōpere? ʻUa ʻite tāua i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻia faʻahoʻihia mai teie tino moni, nō te mea nā te ʻāfata tūruta ia mau te haʻamāuʻaraʻa. Tītau hoʻi ia, ʻia faʻahoʻi mai i roto i teie ʻāfata, nō te mea, ʻeiaha paʻi e topa, ʻeiaha tātou e topa faʻahou i roto i te fifi e fārerei nei. Pinepine te parau e topa tauri te ʻāfata, e topa tauri. Te maraʻa marū noa mai ra, tē faʻanahohia ra, e manaʻo au, nā tātou te reira e numera. ʻAita e faʻaroʻo atu ra te hau nui i pāhono mai e te reira hoʻi te faito. Tītauhia paʻi ʻia fārerei, ʻia faʻahoro. Mai peu tē vai ra tā rātou numera atu mai, e tātou e haʻatītau ai, e mea nāhea teie numera ra. Te mea pāpū ra, tāʻu e tāpeʻa mai. Te faʻaotiraʻa o te pauraʻa ʻātōmī, ʻua ravehia i niʻa i te tiʻaraʻa o te 60 mirioni taʻata i te fenua Farāni. E te taime e amo ai te haʻamāuʻaraʻa i mua i te maʻi, nā tātou noa teie i rave, ʻaita e tano. Pierre, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻua ʻite au e rave rahi mau manaʻo nō roto mai iā ʻoe, māuruuru maitaʻi rā i te pāhonoraʻa mai i tā mātou tītauraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā, hōmai, vaiiho roa tātou i te oraraʻa tōtiare, i teie pae poʻipoʻi nei, maoti te huti tāreroraʻa i ravehia nō te haruraʻa ʻaito nō te ao nō te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one, e faʻaau atu te pupu Tiki Toa i te pupu nō te fenua Tirēni, Tenetara, tae noa atu i te fenua Paniora. Nō teie rā taime tē faʻaineine nei te pupu a Teva Zaveroni i te faʻaau i te pupu nō Tirēni, haʻaotiraʻa tārenahia nō te 2 nō teie ʻāvaʻe nō mē, e faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o John Torohia, tiaʻi pōpō nō te pupu Tiki Toa, uiuihia atu e Olivier Huc. ʻAita, ʻoia te poʻipoʻi, te mau pupu tā mātou e faʻaau atu i te haruraʻa ʻāua. Te pupu o Chili, haruraʻa ʻāua mātāmua teie nō te pupu. E ʻite mātou haʻuti atu ra nei te pupu, e manaʻo nei au, mai te peu e ʻua tae mai rātou te haruraʻa ʻāua, e pupu maitaʻi roa. E te piti o te tuʻeraʻa, te pupu Senegal, pupu pūai roa, paʻari te haʻutiraʻa. ʻUa ʻite mātou i te mau haruraʻa ʻāua maʻiri aʻe nei, e maitaʻi roa te pupu. E teie nei rā, ʻua faʻaineine mātou i te mau haʻutiraʻa. E te toru o te tuʻeraʻa, teie pupu Paniora, tā mātou mai te haʻuti. Teie nei pauroa haruraʻa ʻāua e ʻere ʻua 10. E teie nei rā te mau pupu i te faʻaineine maitaʻi, manaʻo nei au te mau pupu e matara mai. Taui roa tā tātou tumu parau, e pau roa tātou i Rimatara, inaha mai te 31 nō Māti, tae atu i te 7 nō ʻEperēra, ʻua faʻaoti te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e ʻōpani i te hoʻoraʻa ʻava nō te hōʻē roaraʻa hōʻē hepetoma, faʻaotiraʻa tei fāriʻi maitaʻihia i te huiraʻatira, mai tei haʻapāpūhia mai e Aroma Teriʻi Te Hau, i niʻa i te mau hōhoʻa a Ravatua Smith. ʻUa tuʻu te tāvana i te mau rāveʻa pāpū, ʻia tupu unauna maitaʻi te heiva o nā Hiro e pae. ʻUa faʻaoti ʻoia, e ʻōpani roa te hoʻoraʻa ʻava i te roaraʻa o te heiva nei, 10 mahana te maoro. 700 taʻata tē tae mai nei i Rimatara nei, ʻaita e hinaʻaro, ʻaita e mau parau mūtoʻi farāni, ʻaore mūtoʻi ʻoire, tā rātou noa e ʻohipa teie, nō te haere e faʻaʻāfaro te mau feiā o te inu te ʻava, ʻaita atoʻa e hinaʻaro te mau feiā haere mai faʻahuehue i roto i teie nei faʻanahoraʻa o te heiva nui. Faʻaotiraʻa e turu pāpūhia ra i te nūnaʻa nō Rimatara nei, te tupu ruperuperaʻa o te heiva tō Tuhaʻa Pae, te reira te fā e tītauhia ra. E aha te mau fifi ʻia noaʻahia i roto i teie ʻārereiraʻa nā motu e pae. E te tupu tō ʻore te manaʻo e tō mea feiā, mea paʻari, feiā ʻāpī, mai te mea te reira o te ʻohipa te mea te festival, mea ʻore e hoʻohia te piʻo. ʻĀreʻa, nō vetahi, teie ʻōpaniraʻa i te hoʻoraʻa i te ʻava, e ʻere roa atu te reira i te maʻi. Mā te mea hepetoma noa, 7 mahana. ʻAita, manaʻo pāpū roa terā. Te mau feiā ʻo mātou te inu. ʻA haʻaineine mai paʻi ia rātou nā mua atu. ʻA haʻaineine ia tā rātou parau mea, ia rātou te inu. Haʻaputu. ʻUa ʻite rātou e ʻōpani e teie mea festival. Haʻaineine mai ia rātou. Te 7 nō ʻēperēra nei teie heiva o nā Hiro e pae i Rimatara e hope ai, heiva ʻo tei haʻafaufaʻa te rauraʻa o te mau peu tumu nō te fenua nei. I Rimatara noa tātou i te mea nāna e fāriʻi ra i te heiva nui a tō Tuhaʻa Pae mā, tei iritihia mai te ʻōmuaraʻa nō teie hepetoma nei, hau i te 800 manihini e tāpapa atu i teie fārereiraʻa, tāna tumu parau nō teie matahiti, tō ʻoe parau e nā Hiro e pae, rātou tei ʻāpeʻehia atu e Ravatua Smith, tumu parau rā teie faʻaineinehia mai e Juliano Tautu. Nō te fāriʻi teie nūnaʻa e maniʻi atu i Rimatara, tītauhia e tāhōʻē te mau pūaiora atoʻa nō te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa. Te auraʻa, ʻua ʻōpere maitaʻihia te mau tāpura ʻohipa. Haʻaoti te tāvana tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire e te tōmite nui ʻova, e haʻamau te tahi mau tōmite ʻohipa, nō te haʻapaʻoraʻa tuhaʻa o te haʻatāmāʻaraʻa te mau manihini tae mai. Fāriʻi terā rahiraʻa taʻata e rē, mea ʻōhie nō te mea mātou nei te ʻoire, mātou te feiā ʻohipa a te ʻoire, tē mātou mea rahi roa terā rā. ʻUa haere rā ia mātou nā hea faʻanaho, nā hea haʻataʻa te pupu nāna haʻapaʻo terā tuhaʻa utaraʻa, te pupu nāna haʻapaʻo te pae ʻau o te pape, pae ʻau nō te faʻaruʻeraʻa pehu. Tiʻaturi mātou e ʻohipa tā mātou e rave i teie matahiti, e riro te reira e haʻapiʻiraʻa tā mātou feiā ʻāpī, nō teie mau rururaʻa heiva nui, nō ananahi nō teie mau matahiti haere mai nei. ʻIa ʻite atoʻa rā tātou, ʻia faʻatupu te hōʻē fenua i tāna heiva nui, tītauhia e tāporo faufaʻa i te mau tauihaʻa nō te tupu maitaʻiraʻa o te ʻōroʻa. ʻOaʻoa rahi rā tō te tāvana, inaha, ʻua tae mai te tauturu. Tē vai ra hoʻi ia teie turu nō roto mai te hau fenua, teie mau turu faufaʻa nei, nā ʻō tātou e te parau i teie mahana, tei niʻa ʻōna te 35 mirioni tāna i maniʻi mai i roto i teie nei tāʻatiraʻa nui ʻova. Tae noa atu i teie ʻāmuitahiraʻa tā mātou, e te tama a Hiro, e te mau ʻoire atoʻa tei turu atoʻa mai, tei turu pāpū atoʻa mai nā roto ia teie tino moni tā rātou i maniʻi mai, 1 mirioni nā niʻa i te mau motu tātaʻitahi, te fenua nō Tupuaʻi. ʻUa hāpono mai ʻōna e piti tribune tāna, e maha chapiteau, 500 pārahiraʻa, e 60 ʻamuraʻa māʻa. ʻA tahi nei ʻo Rimatara, fāriʻi ai te heiva nui a tō Tuhaʻa Pae mā, te auraʻa, e tātaʻi piti te rahiraʻa taʻata e tāpapa atu i Rimatara. ʻAita atu e manaʻonaʻoraʻa tā te ʻoire, ʻoia hoʻi, te parau nō te pehu, e te faʻaʻohiparaʻa i te pape, ʻia faʻaturahia te reira e tiʻa ai. Tūrama hoʻi e te mau taʻata atoʻa, nā hea tārani te pape, mai te peu e haere rātou hopu, tāmau te robinet, ʻaore tē vai te mau fuite, faʻaʻite mai. Tae noa atu te reira, tē vai atoʻa ia te parau nō te pehu, nō te mea ʻō nei Rimatara, mea tāʻiri mātou i te mau motu ʻē. ʻŌ nei, mea ʻetaʻeta roa mātou, nō te parau nō te tītiʻaraʻa o te pehu, mea haʻataʻa hoʻi mātou terā mau pehu mai te plastique, mai te mea boîte en conserve, te reira mau mea. E tāpapa atoʻa atu te huiraʻatira nō Manihi i teie heiva nui e tupu i Rimatara. Tiʻaturi rahi tō te tāvana i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o tōna huiraʻatira, nō te arataʻi maitaʻiraʻa i teie ʻōroʻa, e ʻere rā te reira noa, inaha. ʻUa riro atoʻa rā hoʻi te heiva nui, te natinati maitaʻiraʻa ia mātou i roto ia tō mātou nei parau, te tumu parau ia tei tāpeʻahia mai nō te heiva nui tā mātou, tō ʻoe ia parau. E hau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, tē faʻaarahia mai ra e ʻōpanihia te tereraʻa o te mau pereʻoʻo mai te vāhi faʻaʻohuraʻa pereʻoʻo nō Tūmarama tae atu i te tuhaʻa nō Prince Hinoi, e te reira i te hora 4 i te avatea, nō teie ʻāruʻi hīmene purūmu party o tē tupu ananahi pō i roto i te ʻoire nō Papeʻete. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni. Rautihia mai e Mike Leral, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.